Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн студияда эвес бистиң аалчывыс, мындыг бир тускай байдалда силер-биле аалчывысты таныштырар мен. Ол дээрге филология эртемнериниң кандидаты, Тываның гуманитарлыг шинчилелдер институдунуң башкарыкчы эртем ажылдакчызы Антонина Сара-ооловна Донгак. Таныжып алыңар. Антонина Сара-ооловна, силер-биле бо дамчыдылгага белеткенип тургаштың, мээң бодумга бир ындыг чаа сөстер, тыва сөстер ажыдып алган мен ам. Бо сөстер кажан тыптып кээн ирги? Ол дээрге бот өөредилге-биле дээрге арыннашпайн тургаш өөренир. Арыннашпайн тургаш өөренир дээр, а бир эвес хүннүң-не апарып, азы өскээр чугаалаарга, хүндүскү өөредилге дээр бе, хүндүскү өөредилге үезин, өөредилгеде өөренип турар студентилерни арыннажып тургаш өөренир дээр. Бо сөстер кажан тыптып кээн ирги, мен чаа бир дугаар көрүп тур мен. Кандыг-даа дылдың сайзыралы турар. Ынчап бээрге ам бистиң тыва дылга база чаа-чаа сөстер, чаа терминнер тыптып турар ужурлуг. Чүге дизе ол талазы-биле ажылдап турар тускай организация-даа эвес, бөлүк бар аан. Терминком деп, терминологическая комиссия орустап болза, ол дээрге шагда-ла Совет Эвилелиниң үезинде-ле чазактың шиитпири-биле, чазактың доктаалы-биле үнүп турар ындыг тускай терминологическая комиссия бар. Ынаар болза дыл эртемнериниң эртемденнери, дыл талазы эртемденнер, оон ыңай өске-даа, чижээлээрге, журналистер, чогаалчылар болгаш өске-даа сонуургалдыг, тыва дыл талазында сонуургалдыг улустар ынаар кирип турар. Ол кежигүннери кылдыр. Ол улустарның чогаадып тургусканы боор, ынча деп бодап тур мен. Чаа сөстер үнүп бээрге-ле, чаа өске дылдан сөстер азы техниктиг чаа сөстер тыптып бээрге-ле, база оларны удур очулдуруп, ынчап турар шээй. Ийе, чүге дизе ол чаалбан херек болур. Бистер ам өске дылдардан сөстерни дорту-биле, чогум ол мында база ам бистиң тыва дылывыстың ол шаанда-ла ол ам 20 вектерде тыва дыл чаа-ла ол бижик-биликтиг болуп алгаш, сайзырап эгелеп турар үезинде эртемденнер дыка хөй сөстерни база бистиң дылывысче анаа дорт орус дылдан киирип каан турган эле. Ынчаарга бис билир бис, школа, институт дээн ышкаш. Ам ынчап бээр болза, ам бо үеде дыл, амыдырал шупту өскерлип турар, экономика, политика шупту өскерлип турар болгон соонда, социал четкилер дээн ышкаш база янзы-янзы ындыг көвей солун чүүлдер ындыг калбарып, сайзырап турар болгон соон, ынчангаштың бистиң ол тыва дылывысты черле камгалап аар, оон ыңай сайзырадыр, улаштыр сайзырадыр дээн болган сорулгалыг болганда, бистер аңгы ол сөстерни тыва дылче ындыг дөмейлештирип очулдурар, утказын очулдурар ужурлуг-дур бис. Бир эвес дорт кииртинмес болза, дорт тыва дылче кииртинмес болза, бистер аргалыг болза, боттарывыстың дылывыска дүүштүрүп, утказын чараштыр ынчаар очулдуруп аар ындыг сорулгалыг ажылдаар ол терминком деп ол комиссия, терминология комиссиязы. Ынчалза-даа ам чамдык сөстер, шуут очулдуртунмас сөстер база бар эле, хевээр бистиң амыдыралда олчаан ажыглаттынып турар. Бар, ийе. Сөстер бар. Ам чаа бо-ла социал четкилер талазы-биле чугаалажы бергенивисте, мээң бодумнуң амы-хууда болза сагыжымны ынчап дүвүредип чоруур бир-ле айтырыг бар аан. Тыва дылывыстың келир үези кандыг боорул деп чүве мээң мында сагыжымда дүвүреп чоруур мен. Чүге дээрге социал четкилерде көөрге, улустарның бижип турары дыка частырыглыг болгаш тыва дылдың, тыва сөстерни шын эвес бижип турар, кыскаладыр бижип турар. Мен дээн болза мын дээн хевирлиг чижек. Ыйнаан дээр ам, нян деп бижип турар. Мен шуут кайгап калган мен ындыг чүүлдерни. Ол социал четкилерге мен база ынчаан бижиир улустарга бо-ла ийи чаңгыс шын эвес таптыг бижип көрүңерем тыва дылывысты деп бижий бээримге, сээң кандыг херээң чүл, боттарывыс билир-дир бис, биске эптиг чүве-дир дээрге, чам ыттавайн-даа барган мен ону. Чүү деп бодаар-дыр силер? Мооң дугайында бистиң ам дылывыс чиде бербес бе, бир эвес ынчаан турар болза? Чогум бир эвес шынап-ла дылды камгалап аар деп бодаар болзувусса, чүгле боттарывыстан хамааржыр, тыва чон, тыва этностуң, тыва чоннуң иштики болумдуг сорулгазындан аан. Ам бир эвес ынчаар чүве дылывыска ындыг хамаарылгалыг болурувусса, чиде бээр, ийе, анаа ындыг бир бок дыл апаар аан. Чүү-даа чок ындыг, дөзү-даа чок, сайзыралы-даа чок, анаа-ла бир ындыг хүн бүрүде анаа ол кыскалап калган ындыг сөстер-биле кандыг-даа ындыг утка чок ындыг ынчаар ынчап болур магадылал бар аан. Ынчангаштың ол тыва дыл талазы-биле, төрээн дыл талазы-биле ол дылды кадагалап, камгалап, ол дылды оон улаштыр ол моон-даа соңгаргылаштыр сайзырадыр деп бодаар болза, кижи бүрүзүнүң мээ-медерелинге, тыва кижи бүрүзүнүң мээ-медерелинге ол чүве турар ужурлуг. Чүге дизе бистер ам дылывысты чидирип аар болзувусса, боттарывыс чон база чиде бээр ийин. Дыл дээрге бир дугаар чоннуң, этностуң бир дугаар херечизи чүве, бир дугаар, чүү дээр, байлаа. Аңгы чон-дур деп чүвени көргүзүп турар. Көргүзүп турар дыл. Ам бистиң дылывыстың сайзыралы дээрге анаа шуут бурунгу үеден бээр кадагалап чедип келген, биске ынчаар дыка чараш дылывысты чидирип аарывыска, биске боттарывыстың, тываларның буруувус апаар. Ам бурунгаар бээр чүве-ле көрбес болза. Кижи бүрүзүнүң мээ-медерелинче киирер дээрге ам канчаар киирер болза эки? Силер ам эртем ажылдакчызы кижи болган сооңарда, бо дылды база үргүлчү бүгү чуртталгаңарда шинчилеп, ажыдып келген болгай силер але. Черле канчаар улустуң мээ-медерелинче киириптер болза эки, чүү деп бодаар-дыр силер? Бир дугаарында харын ол айтырыг дугайында бистиң институтта ажылдап турар дыл эртемденнери ону база бодап, шупту улустар ону үргүлчү-ле ону сайгарып, чугаалажып, ынчаар сүмележип турар бис. Ында чоокта чаа база орустап база «Стратегия развития тувинского языка» дээн ышкаш ындыг, шак-ла ындыг хевирлиг ындыг доктаал-даа эвес, ындыг саавырны тургузуп алган бистиң дыл эртемденнериниң секторунга, ону сайгарып турган бис. Ынчап кээрге, мен бодаарымга, анаа бодумнуң база дылга, база-ла филолог дээрге дөмей-ле дылга хамаарышкан, филология дээрге, херек кырында мен чогум аас чогаал шинчилекчизи, шуут шын дыл шинчилекчизи эвес болгаштың, аас чогаал шинчилекчизи болгаштың, мээң бодап турарым-биле алыр болза, чон кол-ла чок чоннуң күзелинден хамааржыр. Ону уруг-дарыывыска канчап арттырып аар бис? Кайгамчыктыг чүве, мен эскерип чоруурумга, бистиң институтта ажылдап турар эртемденнерниң безин уруглары тывалавас болуп турар аан. Улустар шупту уругларын, ам байдал ындыг чүве ыйнаан, чок болза школаларда тыва класстар чок болуп турар ыйнаан. Бар бо хевирлиг, харын мээң уруум шагда-ла школа дооскан. Ол улгады берген болгаш, тыва класска өөредип алган кижи мен. Ынчап кээр болза, кол-ла чүве өг-бүледен эгелээр ийин але, өг-бүледен, садиктен, ол бичии уруглар садындан эгелээр. Бичии чаштарны ол тыва дылынга ада-иези азы кырган-авалары, кырган-ачалары албан ол тыва дылын ол уруунга ынчаар дамчыдып бээр, ажы-төлүнге, салгалдарынга дамчыдып бээр, оларның мээзин, мээ-медерелинче сиңирери кол болуп турар аан. Чүге дизе школага-даа азы уруглар садынга-даа, оон кудумчуга-даа, бо анаа хөй-ниити черинге салдар орус дылдың болгаш өске болган ол үен-даян ол социал сетьтер дылының чүвези, салдары улуг болуп турар. Ынчангаш кол-ла чүве өг-бүледен эгелээр деп бодаар мен. Өг-бүлеге чугаалажыр, тывалажыр, оон уруг-дарыынга албан ол чогаалдарын номчуп бээр, тыва чогаалчыларын билбес-даа болза, утказын билбес-даа болза, бичии кижи анаа кырган-авалы, кырган-ачазы, ада-иези ол тыва номну ынчаар ыыткыр номчуур аан. Ыыткыр номчааштың, оон шүлүктер өөредир, оон ырлар өөредир. Шаанда болза бистиң ол ындыг ырлар турар чүве, бичии уруглар албан тыва «Койгунак, кайгамчык» дээн ышкаш, ол ырларны база өөредири дыка ажыктыг болуп турар. Чижээлээрге, мен бодумнуң ниити амыдыралымдан мындыг чүве болза, чүү дээр ийик ам, амыдыралымдан мындыг чижек эскерип көрүп турар мен. Мээң уруумнуң оглу ынчан 2 харлыг турда, мен Мат-Баадыр деп, Мат-Баадыр дугайында чугаалап бергеш, «Мат-Баадыр» деп оюн, ол номдан алгаштың, тыва улустуң ол ындыг дүрген чугааларын болгаш ол ындыг аас чогаалының бир чүвезин, ол ындыг хевирин бир оглумга айтып бээримге, ол кижи 2 харлыында ону чугаалап турган. Кайгамчыктыг болган аан, мен ону доктаадып алганы: Мат-Баадыр баштаар, бажы курлуг баштаныр, ортаа мерген от ат салыр, биче увай шиижик чээрген-чаарган чыыр, биче пүүвей, биче пүүвей бүүрек-баарак чиир, чуп-чудурук, чуп-чудурук, кып-кыры өөп-өжүн дээштиң, чап-чарын дээштиң, чарылыр, ынчаар кичээнгейлээр, ойнаарга, ол кижиге дыка тааржыр болган. Оон ону мээң оглум доктаадып алган. Ынчан 2 харлыг тургаш, оон ону ада-иезинге чугаалап бээрге, ада-иези шуут кайгамчыктыг болган аан. Ону өске-даа ада-иезиниң эш-өөрүнге ол тырттырып алгаш көргүзерге, бистиң оглувус ынчап тур дээрге, ха, кандыг кончуг тывалап чараш кылдыр чугаалап турар, кандыг кончуг дээш магадап ханмас болуп турар. Ындыг хевирлиг чижектерге өөредир аан, үлегер сөстерни, домактарны өөредир, оон соонда бичии кыскажыгаш мындыг кыска хемчээлдиг бичии тоолчугаштарны тыва дыл кырынга. Оон черле бо өг-бүлеге, хүн бүрүде амыдыралда ол канчаар чем кылып турарын база тайылбырлап, тывалап тайылбырлап тургаштың, аргалыг болза, кырган-авалар, кырган-ачалар ада-иези ынчаар, уруг-дарыгны ынчаар өөредип, ынчаар кижизидер болза эки кижини. Кол-ла чүве өг-бүледен эгелээр, дылдың ол ынчаар сайзырап, дылды сиңирип аары. Ада-иези орустажып турар болза, уруглар ам чүгле орус боор-ла-дыр. Оон өске чамдык уруглар, бичии өпеяларзың болза, сен тыва кижи сен, орус кижи сен бе дээрге, мен орус кижи мен дээш ынчаар чугаалап турар боор. Чүге дизе тыва деп чүвени медерелге сиңирер ужурлуг аан ада-иези. Мен ынча деп бодаар-дыр мен. Кол-ла чүве өг-бүлеге боор. Өг-бүледен эгелээр. Ам күрүнениң талазындан бир эвес алыр болза, кандыг хемчеглерни тургузар болза экил? Чижекке алырга, мээң билирим болза, Якутияда ийи дугаар дыл, ийе, харын, якут дыл албан-биле турар, шупту чүүлдерни, шупту документ, сааварны якут дылга база кылган турар ужурлуг дээш, мындыг хемчеглерни киирген соонда, якут дылдың база чидип бар чыткан дыл чоорту хөгжүп үнүп олурар деп болур аан. Ийе, мен чогум Якутияның чижээн база ынчаар анаа бодум амы-хууда барып көрген мен. Якутияга чаңгыс катап база эртем конференция киржип чорааш, магадаан чүвем, якут чон боттарының аразынга чүгле тывалажыр болган аан. Якуттажыр. Ийе, якуттажыр, якут дылынга чугаалажыр. Оон ыңай ол социал четкилерге база албан улустар Facebook, ооң мурнунда ам Facebook бисте чок шей, Россияда. Ооң мурнунда Фейсбукка турда, мени кайгап турар чүвем, улустар, бистер болза, мен бо чогум Фейсбукка орустап бижип турган мен. Ону якут мээң эштерим көөрүмге, шупту улустар якут дылынга бижиир болган аан. Оон мен бир катап база бижип турган: өске улустар билбес шей, силерниң якут дылыңарны, чүге якуттап бижип тур силер дээрге, бис колдуу кезии якут аудиторияга, якут улустарга бижип тургаш, ынчаар бижип турар бис деп, ынча деп тайылбырлаар чорду. База ол дээрге ам дылдың сайзыралы болуп турар дейн але. Ийе. Антонина Саровна, силер болза ам Ленинградтың күрүне университединиң чөөн чүк факультедин дооскан силер, ооң соонда Горький аттыг чогаал институдунуң Чогаал эвес, делегей чогаалдарын шинчилээр институт дейн. Эртем-шинчилел институт. Эртем-шинчилел. Ийе, Россияның эртемнер академиязының институту-дур. Орустап болза Институт мировой литературы Российской академии наук дээр, ийе. Аңаа аспирантурага өөренип турган мен. Оон, ийе, аспирантура оон өөренген, дооскан силер. Оон 2004 чылда Улан-Удэге тыва тоолчу чаңчылдар хоолап каан тоожуларның ужуру болгаштың утказы деп ындыг кандидат аттыг камгалап алган силер. Мооң дугайында бичии. Ийе. Мен болза, ийе, харын, ол институт мировой литературы деп ол орустап болза ол институт. Делегей литератураны шинчилээр институтка аспирантураны өөренип дооскаштың, ол чогум ол черге камгаланмайн, оон Тываже чанып кээш, институдумга ажылдавышаан, 2004 чылда Улан-Удэ хоорайда база-ла Сибирьниң эртемнер академиязының база бир институту болур. Орустап Институт монголоведения, тибетологии, буддологии, ам кыскаладыр болза ИМБИТ деп ол алдарлыг институтка камгаланган мен. Мээң диссертациямның ады болза «Сюжеты обрамлённой повести тувинской сказочной традиции» дээр. Ынчап кээрге ол болза бир жанр болуп турар. Ол мен ам тывалап очулдурган чүвем дистинчек тоолдар дээр мен. Тывалап азы көзенектээн тоолдар деп ындыг ынчаар тывалап, ынчаар чугаалап. Ооң харын утказын билбедим мен, хоолап каан дээрге ам кандыг? Ол болза база бурунгу Индияның санскрит литератураның база бир жанрының жанры дейн. Обрамлённая повесть деп ол сөс болза, ол термин болза жанр болуп турар аан. Жанр литературы, древнеиндийской литературы дээр, бурунгу Индияның литературазының, санскрит литератураның база бир жанры. Ооң кандыг, ол чүү дээн ол дээрге, Чижээлээрге, бир чугааны, бир тоолду, бир төөгүнү, тоол азы төөгү деп ынчаар чугаалаар, история или же сказка. Бир кижи ынчаар чугаалап эгелей бээрге, ындыг черге ындыг чүве болуп турган дээштиң ынчаар чугаалап баарга, оон дараазында болза өске кижилер: «А мен силерге мындыг тоол чугаалап берейн» дээш, ол-ла дискинчек тоолдар деп болур. Улаштыр-улаштыр чугаалап чоруп бээр. Кижи бүрүзү аңгы-аңгы тоолдарын чугаалап турар. Ынчангаш ол тоолдар чаңгыс мындыг улуг көзенектиг турар. Орустап болза чаңгыс рамкага аан. Мындыг-мындыг чүве болган, оон аңаа ындыг-ындыг улустар турган. Ооң соонда ол улустар ындыг чүвени чугаалап, ындыг төөгүнү чугаалап башкаштың, ындыг болуушкуннарны чугаалап башкаш ынчап турда, оон база бир кижи улаштыр ындыг чүвени улаштыр-улаштыр чугаалап чоруптар аан. Бир тоолдан бир тоол үнүп бээр ындыг. Шак-ла ол ындыг хевирлиг уткалыг, ындыг. Ол бурунгу Индияның ол жанрын болза бистиң Совет Эвилелиниң болгаш Россияның алдарлыг индолог дээн ам Индияны, индий литератураның шинчилекчизи Пётр, ой, Павел Александрович Гринзер дээр улуг эртемден ол чогаалдарны, Индияның чогаалдарын шинчилээштиң тодарадып каан аан ол жанрны. Тускай жанр бар-дыр бурунгу Индияның литературазын, санскрит литературазын дээш. Ынчап кээрге, элээн көвей чогаалдар бар. Шак ол жанрга бижиттинген. Солун чүвези болза, ол болза, ол чогаалдар шуут бурунгаар, бурунгу-бурунгу, ол муң-муң чылдар бурунгаар ол Индияга тургаштың, ооң соонда буддизмниң, бистиң бо сарыг шажынның судур номнары бар чоп кээп турар. Ол судур номнарның иштинче ынаар база анаа ында төөгү ышкаш ынчаар кире бергештиң аан. Тайылбыр литература дээр, комментаторская литература буддизма. Буддизмде болза, сарыг шажында бир Будда башкының бир чугаалаан бир мерген угаанныг бир өөредиин, ону тайылбырлаарда база ол дем тоолдарны алгаш, тайылбыр кылдыр киирип турар аан. Ынчаар ол чүвелер база, ол чогаалдар база кире берген ол литератураның, ол буддизмниң литературазының иштинче кире берген судурларже. Ону бистиң Тывага болза ол чедип кээри дыка солун болуп турар аан. Бурунгу Индиядан үнгештиң, ооң соонда төвүткел Тибетке чедип кээш, Тибет литературага база кирип сайзырап, база ол тус черниң, Тибеттиң база боттарының ол аас чогаалының азы литературазының ол ындыг хевирлеринге бичии өскертингеш, оон база-ла судурлар аайы-биле Моолга чедип кээн. Моолга чедип кээш, моолдарның культуразынга база бурун ол ортаакы вектерниң средневековая литература орустап болза-ла, ол ынчаар киргештиң, база-ла тускай чогаалдар кылдыр чогааттына бергештиң, адак сөөлүнде бистер тывалар ону үлегерлеп алган болуп турар бис база. Көрүңер даан, бурунгу Индия, ооң соонда бурунгу Индия, ооң соонда Төвүт, ооң соонда Монголия, Моол, ооң соонда тывалар, бистер ону үлегерлеп алгаш, ынчап бистиң аас чогаалывыска литература ышкаш эвес, аас чогаалдың тоолдар кылдыр чедип келген аан. Солун чүвези, бистиң улуг тоолчуларывыс Чанчы Хөө, оон ыңай дуу барыын чүктүң улуг тоолчулары Кунгаа Хертек дээн ышкаш, өске-даа улуг тоолчулар, салым-чаяанныг бистиң шаандагы тоолчуларывыс, аас чогаалдың эдилекчилери ол тоолдарны лама башкылардан дыңнап алгаш, судур ышкаш кылдыр ол улустар номчуп бээрге, ону доктаадып алгаш, боттары сайзырадып, ол бистиң тыва аас чогаалының ол дүрүмнеринге дааштырып, чечинчидип алгаш, дыка чараш кылдыр тыва дылдың база бир ындыг солун, ындыг сайзыралы кылдыр, дендии чараш кылдыр тоолдап каан дийин. Ам ол тоолдарны болза шаанда ол бистиң аас чогаалдың чыыкчылары, чыып чораан эртемденнер болгаш чогаалчылар, өске-даа ындыг башкылар дээн ышкаш ол улустар, чон, ол улуг тоолчулардан ол тоолдарны бижип алгаштың, амгы бо үеге чедир кадагалап арттырып каан. Бистиң институттуң архивинде аны шыгжаттынган ындыг тоолдар эңдерик. Антонина Сара-ооловна, ам тоолдар дээрге, тыва тоолдар дээрге, мээң бодалым-биле, шагда-ла турган, анаа чоннуң аразында көңгүс бо сөөлгү үеде чок шей. Силерниң институттуң архивинге шыгжаттынган-дыр. Ам ону амгы үеде бо хүннү алыр болза, шоолуг тоолду чугаалаптар ындыг улустар база көңгүс артпаан эвес-тир бе? Ийе, чогум харын аас чогаалдың сайзыралы дээрге база дыка нарын боор, чүге дизе амгы бо үеде шупту чоннарда ол байдал бар дийин. Ол маадырлыг тоолдар азы эпос, героические сказания орустап болза, маадырлыг тоолдар, эпос дээрге улуг хемчээлдиг болгаштың, дыка улуг ындыг чогаалдар дийин але. Ам чижээлээрге бис ындыг дуу ол моолдарның база «Гесер» дээр улуг тоолу бар, маадырлыг эпос бисте база бар ол чүве. Бистер моолдардан үлегерлеп алгаштың, «Кезер Хаан» деп адап алгаштың, тоолчулар ону сайзырадып, ону бистерге эккеп, биске дамчыдып берген аан. Ынчап бээрге ол тоол, ам тоол билир улустар барык чок калган дийин але. Ол бистиң культуравыста, бистиң чаңчылывыста уже ол амгы үеде ол чүве чидип бар чыдар аан, чидип калган деп болур аан. Сөөлгү тоолчулар ам 80 чылдар үезинде ам азы 90 чылдарның эгезинде ийи чаңгыс улустар турган, тоол чугаалап болур хире. Ол улустарны база бижиттирип ап турган бистиң институт үргүлчү-ле 4-5 чыл болгаш-ла тоолчулар слёт деп ындыг чыыш эрттирип турган, тоолчулар чыыжы деп. Ынаар болза бүдүн республикадан тоол билир азы аас чогаалдың хевирлерин билир улустарны чалап алгаш, ол улустарның тус черге, чижээлээрге ол кожууннарга ол улустарның ат-будун даргалары, чурттакчылар, башкылар тодараткаш, мындыг-мындыг ындыг чүве билир улустар бар-дыр, мындыг аас чогаалдың хевирлерин, мындыг чижээлээрге дуу ол кижи тоол билир, ол кижи ырлап билир дээшки, ол кижи хөөмейлеп билир, ол кижи мындыг чечен чугаалар чугаалаар, ол кижи болза мындыг-мындыг дээшкеш, ол ындыг даңзыга даянып алгаш, бистер ол институтче ол ындыг аас чогаалдың эдилекчилерин, ол билир улустарны чалап алгаш, ол улустардан бижиттирип ап турган бис аан. Ындыг плёнкага, диктофонга, магнитофонга бижиттирип алгаш, азы хол-биле-даа болза бижип тургаш, ол чүве бисте шыгжаттынган ам. Шуут ёзулуг эң-не кол байлаавыс ол-дур, тыва чоннуң шуут бистиң институтта аас чогаалының болгаш чүгле аас чогаалы эвес, ында аас чогаалы дээрге дылдан тургустунган. Ында тыва дылдың эң-не байлактары, эң-не чараш чүүлдери бар. Мен бодумнуң бо ол Индиядан үлегерлеп алган деп турар тоолдарның ол сюжеттерни тыва аас чогаалдың эдилекчилери, тоолчулар канчаар тыважыдып, канчаар чараш кылдыр өскертип алганын шуут магадап ханмас чордум. Магадап ханмас мен, шуут кайгамчыктыг боор аан. Индий тоолду номчааш, ол сюжетти моол-даа дылга номчааш азы ол орус дылче очулдуруп каан ол бурунгу Индияның ол чогаалдарын номчуп тургаш, сюжедин билип аар сен аан, утказын аан. Ооң соонда ону алгаш, бистиң тыва тоолдар, ол сюжет ол-дур, Индиядан келген сюжет бо тыва дылда мындыг тоол апарган дээш номчуп турарга, шуут кайгамчыктыг боор, өскерлип калганы шуут чараш, чеченчидип каан боор. Ындыг. Ийе. Ындыг-дыр. Антонина Саровна, силерниң ам бо ажылдап турар үеңерде черле дооскан-даа эртемиңер моол дылдың шинчилекчизи болуп турар силер. Дылдың эвес. Моол дылдың эвес, харын ам филология, тибето-монгольская филология дээр аан. Орус дылга болза ам ол база төвүт азы моол дылдарны ынчаар улаштыр шинчилээр кылдыр ол дыл талазы, эртем, дыл талазы эртем дийин, филология-даа ынчап кээрге. Ынаар чүгле дыл эвес, ынаар литература, аас чогаалы ынаар кирип турар. Ынчангаштың ол. А мана бөдүүнчүдүр, чонче үндүр чугаалаар болза, моол дылдың деп болур шей. Ийе. Ийе, ынча деп чугаалап болур шей. Ийе. Ам ону сайгарып, ынаар ханладыр сайгарар болза, харын ону тайылбырлаар чүве. Ийе, аңгы-аңгы. Ийе, көвей. Чүге дизе бистер ам филологтар база аңгы-аңгы бис. Дыл шинчилекчизи, аас чогаал шинчилекчизи, оон ыңай өске словарьлар кылыр улустар база филологтар боор аан. Ынчаарга ам моол дыл биле тыва дылдың, мээң ана бодумнуң эскерген чүүлүм болза, кижи моол дылды дораан өөренип ап болурунуң аргазы бар чорду але. Моолга баргаш, 10 хире хонуптар болза, шору утказын билип, бичии шын меге-даа болза бичиилеп чугааланып эгелеп болур аан. Ам бистиң тыва биле моол дылдар чогум шуут дөмейлешкек база эвес ийик чоп, ол хирезинде чүге ындыг ирги? Чүге ындыг дээр болза, ам чогум 10 хонук иштинде чогум чаа дораан өөренип алыры берге боор. Ийе, чогум, ийе, ол чүге дизе ниити моол дыл, тыва дыл болза, бистиң тыва дыл болза түрк дылдарга хамааржыр, түрк дылдарның бөлүүнге хамааржыр, моол дыл болза өске тускай бөлүк, ынаар бурят болгаш калмык дылдар кирип турар моол дылче. Ынчап кээрге, чүге ындыг дээрге, бистерниң ниити алтай дылдар, алтайская семья языков деп ындыг чүве бар. Ол дээрге алтай дылдарның өг-бүлези. Ийе, ийе, бөлүү деп болур, ийе. Орустап болза семья дээр ам, тыва дылга болза бөлүү деп болур аан. Алтай дылдарның бөлүү дээрге ол чүге ынча дээн дээрге, ынаар дыка хөй ол кирип турар аан, группа языков дээрге ам моол дылдар база ынаар кирип турар, түрк дылдар база кирип турар. Оозун Урал-Алтайская семья дээрге дуу ынаар ол Урал, дуу ол Урал чоннарының дылдары база кирип турар. Оон ыңай өске-даа дылдар, япон дыл безин кирип турар. Ынчап кээрге ындыг ниити дөмейлешкек чүүл бар аан. Ол чүге дизе грамматикада ол сөстерниң домактар тургузуу кандыг, канчаар сөстер канчаар тургустунуп эгелээн дээн ышкаш шак ындыг ол ниити ындыг ниити дүрүмнер бар аан. Ол дылдың канчаар тургустунуп келгенин, канчаар ажыглаттынып турарын дээн ышкаш, сөс тургузуу мындыг-мындыг, домактар мындыг-мындыг дээш. Ынчап кээрге бистиң тыва дыл болза моол дыл-биле ындыг дөмейлешкек болуп турар. Чижээлээрге ам мен тыва кижи, мен тыва кижи мен дээн болзам, тывалап болзам, моолдап болза би монгол хүн дээр ам база. Мен, би дээрге мен, монгол дээрге моол, хүн дээрге кижи. Ол чогум ындыг бистерде ышкаш ындыг ол дузаламчы ындыг кылыг сөс чок-тур. Мен моол кижи мен, ой, мен тыва кижи мен. Кижи-дир мен. Кижи-дир деп, ийе, кижи мен деп болур, ийе. А бистерде болза ол, көрүңер даан, ол ындыг дөмей болуп турган тургузуу эң баштай ол сөстерниң ол ниити тургузууна хамааржыр ол дылдың ол. Оон ыңай харын ол лексиказы азы сөс курлавыры дээр болза, ону көвей өөренир. Оон бир эвес моол дылды өөренир дээр болза, бир дугаарында ол дийин харын сөс канчаар тургустунар-дыр, тыва дылды дөмейлештирип тургаштың, бистиң тыва-даа дылдың, моол-даа дылдың лексиказын ындыг үлегерлеттинип алган сөстер дыка көвей боор аан. Ол сөстер ам чамдык сөстер болза, бурунгу түрк дылдан укталган, чамдыктары болза харын сөөлгү ол, сөөлгү чылдарда, сөөлгү вектерде ынчаар бот-боттарывыстың ол политиктиг болгаш экономиктиг шупту черле ажыл-агый талазы-биле ниити чоокшулашкак талазындан болгаштың дөмей сөстер көвей боор аан. Чижээлээрге дуу мал ажыл-агыйга хамаарышкан дээн ышкаш аан. Шупту моолдар база мал ажыл-агыйлыг. Ийе, ниити кылып турар амыдырал-чуртталгазы болгаш кылып турар ажыл-агыйы Тывага дөмейлешкек болуп турар шей. Ийе. Культуравыска база, ийе, шупту дөмей болуп турар. Чижээлээрге чурттап турар, чурттап чораан ол көшкүн чоннарның өг аан, өгнүң база ол хамык херекселдери шупту чүвези дөмей боор ниити моол дыл-биле ынчааштың. Амгы-даа үеде бо ол, амгы-даа үеде бо стол, сандай дээн ышкаш аан. Ол сөстер база дөмей, бисте база тывалап ширээ дээр-ле азы. Шаанда база ам харын стол деп, ширээ деп чугаалаар бис чоп. Ширээ, сандай, оон дээн ышкаш ындыг. Ол шупту чүвелер ындыг лоо дем, тывалап болза халбак дээр, халбак чугаалаар бис бе? Ложканы чүү дээр бис, шопулак дээр бе? Омааш-даа, омааш, шопулак-даа. Ийе, харын моолдарда болза халбак дээр. Серээ харын дөмей серээ дээр, тавак, аяк дээр шупту. Ындыг амыдыралывыста ындыг чүвелер эңдерик болгаштың. Ынчангаш чамдык бир эвес дылга ындыг салымныг улустар болза, моол дылды дораан өөренип аар шын. Ийе, ону сонуургап, сонуургал-биле өөренир-дир кандыг-даа дылды. Сонуургал-биле бо дыл меңээ чүге херегил, мен ол дылды чүге чарашсынып тур мен, чүге өөренип алыксап тур мен дээн ышкаш. Шак-ла ынчаар, шак-ла ындыг сеткил-биле, шак-ла ындыг күзел-биле өөренир болза, дораан өөренип ап болур, ийе. Ынчаарга ам Моолдан бистиң база бир төрел аймаавыс Сенгел тывалары бар болгай але. Ийе. Мээң бодум бодалым-биле, силер ханы эдип болур силер, чүге дизе шын-даа эвес бодап турар боор мен. Бистиң Тываның чурттакчылары дээрге дыка хөй сөстерни советчидип каапкан бе? Ындыг талаже бичии угланган, бичии харын өске болуп турар. А Сенгел тывалары дээрге бурунгу тыва дыл-биле хевээр артып калган бе, кандыгыл? Ийе, чогум. Азы база моолчу, моол Ийе, Сеңгел тывалар дээрге база бистиң база бир адырывыс, тыва чоннуң адыры. Сеңгел тываларның культуразы болза ынчаар бодунуң бурунгу байдалы болгаштың ол черле бодунуң ол хевири ынчаар кадагалаттынып артып калган, культуразы-даа болза, дылы-даа болза. Ынчангаштың дөмей-ле ол Сеңгел тываларында моол сөстер көвей боор, чүге дизе Моол күрүнеде чурттап чораан, шаг-шаандан тура моолдар-биле кады чурттап чораан, моол амыдыралдыг, көшкүн амыдыралдыг. Ынчангаштың Сеңгел тываларның дылында ол сөстер ам-даа бар. Бистер ону ам база ынчаар ол дылды көргештиң, база катап ол дылдарны катап боттарывыстың бо амгы тыва дылывысче киирип аар арга бар дийин але база. Чижээлээрге, ам мен бир катап кайгаан чүвем, бистер болза бажывыс кестирип аар дээр бис але, дем бажым кестирип аар, парикмахерге баргаш дээр. Оон ол Сеңгел тывалар ынча дээр: канчап башты кезер боор, башты баш дүгүн таарар чүве. Шын чугаалаары ол шей. Баш дүгүн таарар деп чугаалаар. Бажым дүгүн таартывайн деп чугаалаар. Шын чугаалаар болза, кезер дээрге одура шавар ол шей. Дыка орунчуг. Ам ол бир эвес шын ол ынчаар ындыг суг уткаларын ынчаар таптыг боттарывыс ынчаар, чүү дээр, ындыг шын сеткил-биле сонуургап, ынчаар ону ынчаар доктаадып, ынчаар сайзырадып чоруур болза. Ынчаарга бистиң талавыстан моол дылды, Тываның талазындан моол дылды аажок сонуургап, база эртем-шинчилел ажылдарын кылып турар бис але. А моолдуң талазындан кандыг ирги, Тываны ынчаар ажылдар чоруттунуп турар бе? Ийе, чогум Моол күрүнеде эртем дыка сайзыраңгай. Дыка сайзыраңгай. Ол мында ам Совет Эвилелиниң үезинде-ле ол, социализм үезинде-ле ол моол эртем Совет Эвилелиниң эртемниң майыы-биле сайзырап, база улуг харылзааларлыг турган ол эртемнер академиязы моолдуң. Бистиң Совет Эвилелиниң эртемнер академиязы дыка улуг сайзыралдыг, ынча харылзаалыг турган. Ам-даа ол чаңчыл ам-даа хевээр, ынчалза-даа Моолдуң эртемнер академиязы дээрге ында ол бактап турар институттары, кандыг-даа институт бар, дыка хөй, база бистиң ышкаш ол төөгү институту, дыл, литература институту, философия дээш аңгы-аңгы эртемнер аайы-биле ынчап кээрге. Ам мээң эскерген чүвем сөөлгү бо, мен сөөлгү ноябрь айының төнчүзүнде бистер элээн каш бистиң институттуң ажылдакчылары бир солун эртем конференциязынга кижи Улан-Баатарга чедип чордувус. Ынчап кээрге ол конференцияның ады болза «Моолдуң Урянхай болгаш тыва чоннарының культуразының сайзыралы» дээн хевирлиг ындыг темага болган. Аңаа чорааштың эскерген чүүлүм болза, Моолдуң элээн каш үш-дөрт хире аныяк эртемденнери, моол эртемденнер Тываның төөгүзүнге хамаарыштыр докладтар, ындыг доклад кылып, ону ынчаар номчаан болган ол конференцияга. Оон эскерип тур мен, ол улустар сонуургап турар-дыр Тываның төөгүзүн деп аан. Чүгле боттарының, Моолдуң төөгүзүн улустар боттары дыка эки билир, чүге дизе Моолда шуут ол боттарының төөгүзүн, ол Чингис-Хаан үезинден эгелээш, оон-даа бурунгу үеден эгелээш төөгүнү дыка сонуургаар. Ол кижи бүрүзү, чүгле эртемденнер эвес, ында бичии школачылар, оон анаа черле ол интеллигент улустар, эртем-билиглиг улустар боттарының чонунуң төөгүзүн дыка сонуургап, дыка ынчаар шиңгээдип ап турар. Ам ынчап кээрге ол улустар чүгле боттарының, моолдарның төөгүзүн эвес, тыва чоннуң төөгүзү база ындыг солун деп, ол чүвени ынчаар бадыткалы боор деп бодаар мен. Ол улустарның сонуургалы эгелээни. Тыва дылды чогум дорт шинчилеп турар ындыг моол эртемденнер, ооң мурнунда турганда база бир академик болду, Лубсан-Доржиин Болду деп ындыг улуг эртемден бар, академик. Ол кижи болза уйгар тываларның дылы деп дыл ынчаар шинчилээн. Ол уйгар тывалар дээрге дуу Хубсугул аймакта бир сумуда чурттап чоруур бир ындыг тываларның база бир адыры улус-тур, база бичии бөлүк. Ол улустарның дылы бир тускайлаң болуп турар. Ону Мира Викторовна чугаалап турган. Ол уйгар тыва деп турар улустарның дылын ол эртемден шинчилээн бодунуң үезинде, ол шаанда-ла, 20 вектиң үезинде-ле. Ынчаарга, Антонина Сароловна, география талазы-биле алырга, Моол дээрге Төп Азияга азы Соңгу Чөөн Азияга хамааржыр бе? Болуп турар шей. Бистиң эртемнер бо Совет Эвилелиниң үезинден бээр ол эртем терминнеринге хамаарыштыр моолду, оон ыңай бистерниң Тываның чартыын азы Тибетти Центральная Азия деп адап турган. Төп Азия деп. Төп Азия деп адап турган. Чүге дизе ону чүге ындыг термин тыптып келген дээрге, шаг шаанда болза, шаг шаанда эвес, ол шаанда хаанныг Россия үезинде ол Русское географическое общество дээр ам, орустап болза, ол үениң ол Императорское русское географическое общество деп турар, ол чөвүлелдиң эртемденнери бээр биске, Тывага кээп чораан азы Моолче кирип турган ол ындыг аян-чорукчулар аан. Дыка хөй улустар, ам оларның адын адаар, Крум-Гржимайло дуу, Козлов, Пётр Козлов, Пётр Кузьмич Козлов, оон ыңай дыка хөйнү ханам адаар база эле. Ол улустар Центральная Азия деп, Пржевальский Төп Азия деп терминни киирип каан. Оон олче Совет Эвилелиниң үезинде база совет эртемге ынчаар турган. Херек кырында Моолду ам бо үеде даштыкыларның дуу, даштыкы барыын чүктүң эртемденнериниң ажыглап турар терминологиязы Иштики Азия азы Внутренняя Азияга хамааржыр. Моолдуң Внутренняя Азия деген шынчы иштинче кирип турар. Бистер чогум Мурнуу Сибирьге хамааржыр бис, тывалар база Мурнуу Сибирьниң чоннары дээр бисти. Географтыг байдал ындыг-дыр ам, ынчаарга моолдарның, силер ам үргүлчү черле Моолче чоруп болгаш эртем ажылыңарның аайы-биле чоруп турар болганыңарда, Моолдуң черле ниити чурттакчы чону, моол ниитилел дээр бе? Азия талазында турар-даа болза, кайы талазынче көрүп турар ирги? Чөөн чүкче көрүп турар бе азы барыын чүкче көрүп турар-дыр бе? Кол угланыышкыны кандыг? Харын мен Моолга чогум үргүлчү баар-дыр мен. Чылда албан бир катап, эвээш дизе бир катап баар мен. Албан ол эртем конференцияның киржирин черле ойталавас мен. Кызыдар кижи мен үргүлчү, ынчап бээрге экспедицияларны база эрттирип турар, ынчангаштың сонуургап турар чүүлүм болза, шынап-ла, Моолда ам байдал көңгүс аңгы-дыр ийин але. Аныяктар болза, колдуу кезии моол аныяктар ынаар даштыкы чүвени өөренип турар, даштыкыга эртем-билиг чедип аар, дээди эртем чедип аар. Магистратура азы аспирантура азы докторантураны ынаар өөренип чоруп турар. Америкаже дуу ол, Великобритания, Франция, Германия дээн ышкаш аңгы-аңгы чурттарже. Ынчап кээрге, чылдың-на улустарга ындыг тускай ол чурттарның күрүнелери, ол чазактары ындыг грант акшаны берип турар аан. Ындыг конкурстарын чарлаар, ындыг-ындыг чурттуң ындыг-ындыг хоорайынга ындыг университети ындыг ынча кижини алыр, өөредир, халас өөредир ол чурттуң акшазы-биле дээн ышкаш. Ынчаар орта ол моол аныяктарның аразынга ындыг конкурсту эртер улустар албан ындыг. Мен кайгаанчы, бисте болза ховар шей, тыва аныяктар ол англи дылды өөренип аар дээштиң. Ол ындыг экзамен, TOEFL дээр ындыг бедик ол чада. Тыва, англи дылды, даштыкы дылдарды билир болза, соңга азы ынаар өөренип чоруур дээр болза, албан ындыг экзамен дужаар аан, TOEFL дээр ындыг. Ол экзамен ол аңгы-аңгы ындыг чадаларлыг боор. Ынчап кээрге ол моолдар шупту ол школа дооскан аныяктар, кижи бүрүзү азы университетке өөренип турарга, шупту ол ындыг TOEFL деп ол ындыг чүвени, экзаменни дужаап аарын кызыдар аан. Шуут мен кайгаан көрген чүвем, ол ындыг экзамен болуп турар бир ындыг бажыңның чанындан эртип баргаш көрүптеримге, шуут муң-муң аныяктар ында очурлап турар. Ынаар киргеш, англи азы француз азы кандыг-бир дылга ындыг экзаменни дужаап алгаш, бир сертификат, ол ындыг шынзыдылганы ап аар дээштиң аан. Оон улаштыр ынаар соңгаар ол чурттарже өөренип чоруур дээш, даштыкы чурттарже ол ындыг сорулгалыг ынаар дужаап турар аан. Ол хире сонуургалы хөй болуп турар. Ынчап кээрге ол кандыг-даа аныяктар болза, албан бир ындыг черге баргаш салдар алыр аан, салдар алыр. Ынчап кээрге ол даштыкы чурттарга баргаш, ол улустарның культуразын, дылының болгаш культуразының, оон бо угаан-медерел талазы-биле салдарын ап алгаш, чамдыктары ол черге чурттап чыдып каар, чамдыктары чуртунга чанып келгештиң, база ол чуртунга келгештиң, ол чурттарның ол ындыг, ол чурттардан билип алган, шиңгээдип алган культуразын болгаш ол үзел-бодалдарын база ынчаар Моолче киирер, чонга тарадыр ындыг хевирлиг болуп турар. Чижээлээрге ол Моолдуң чазааның дыка хөй министрлери, сайыттары ол аныяктар, амгы үеде сугаза ол аныяктар, шупту аныяктар болуп тур. Ол улустарның үзел-бодалдары колдуу кезии база ындыг, ол ындыг барыын чүктүң барыын чүктүң чурттарының ол үзел-бодалдары-биле шиңгээттинип алган болгаш, оларның ол ындыг байдалы ындыг болуп турар. Ындыг-дыр. А чамдыктары Япония азы Кореяга өөренип алгаш, ол улустуң база бир аңгы, бир тускай боор, база япончуп калган чедип кээр ындыг боор. Ол талазынче база чайлап турар көвей, ийе. Ындыг-дыр, Антонина Сарыоловна, үевистиң чорудулап келгени-биле мен силерге четтиргенимни илередип тур мен. Бистиң бо чалалгавыска келгештиң, меңээ дыка хөй солун чүүлдерни ажыттым. Силерниң амыдырал-чуртталгаңарга, ажыл-агыйыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. Кол-ла күзеп каар чүүлүм дээрге бистиң тыва дылды тыва чонувус утпас болзун, база ол ышкаш тыва аас чогаал бүгү үеде, аас чогаалдың келир үеде сайзыралы улуг болзун. Кадагалап чыдып Кадагалаттынып чыдып калзын. Четтирдим. Мени чалааныңар дээш четтирдим. Студияже чалааныңар дээш. Чогум чугаалажыр болза, чугаа көвей-дир ийин, чүнү-даа чугаалажып болур. Шынап-ла чугаалаар чүүлдер көвей, бодал-сагышта сайзырадып, чүлеп, дүвүредип чоруур чүүлдер көвей, ынчангаштың ынчалза-даа харын бистиң чугаавыстың утказы болза, кол утказы, мээң бодалым болза, бистиң тыва дылдың сайзыралы кадагаланып арттырып каары болза, хамааржыр эвес болза, хамааржыр чүүлүвүс болза, өг-бүледен эгелээр шупту чүве. Ажы-төлүвүске боттарывыстың дылывысты дамчыдып бээривистен, ол улустарга шиңгээдип бээривистен хамааржыр деп ындыг түңнелге келдивис. Ындыг-дыр. Ийе, чаа. Четтирдим силерге улуу-биле.